Kier a duna danki na tur e personanan ku a sostené Partido Red Demokrátiko desde su inisio. Ami partikularmente kier a gradisí tur persona ku a sostené mi desde mi inisio na 2013 ku Partido Red Demokrátiko i te ku e elekshon di djabièrnè. Mi no ta bai erop in pa bai papia over di elekshon. Mi kier a duna un pabien na e partidonan ku a saka asiento, Partido mep, Partido avp, Partido Futuro i Partido PPA. Nos pais a bati un rèkòrt di restzetel. Esei ta un lástima pa nos ku a bin ta boga pa un union entre partido. Definitivamente e partidonan ku tabata den parlamento nos a aserká nan. Nos no a logra e union aki. Pueblo a vota djabièrnè, el a vota duidelijk den nos pareser. Nos a bati un rèkòrt di voto mas abou den historia di Partido Red Demokrátiko. Anto esaki ta pone tambe ku e ora ei, bon, aunke ami a anunsiá kaba den bestuur di Red promé ku elekshon ku sin wòri ku e resultado di e elekshon, esaki lo ta mi último elekshon. E ora ei awe tambe mi a anunsiá i mi ta anunsiá atrobe riba boso plataforma mi retiro for di politica, anto mi ta desea di por bay bek den mi bida normal. Mi ta spera di di cu e pueblo por no sigui huzga mi den forma politico, manera cu ya a sosode caba, dus nos a bay atras den voto, nos ta aceptele. Anto sa esaki ta e di tres rueda di prensa pa awe, anto Mi ta kere esei ta sufisiente pa mi, no? Nos a mi a hasi mi bèst, mi ta haya. Un biaha mas danki na tur esnan ku a sostené mi. Anto te kinan polítika a yega pa mi e ora ei.